Bomroyader so havar board committee atum tong sekot pen maikang nipon. Jirikindeng pen mukhi matobar komentu si kemesen atobar kachaleng dunlong po mukhi marat hangjo. Kadam pini nili alkenis kar benglong than pon debang puthari sabilong tuan non betang ton pen adi ponitha. Amrang constituency kaparlo jirikindeng pen mukhim kachaleng atobar komentu si kemesen atobar kachaleng dun long popu mukhi marat hangjo. Jirikindeng pen mukhim bangso atobar aphan kedamtang MLA Rupsing Teron aphan bot nangke hang piahut Rupsing Teron jong si haidet pulote jirikindeng pen mukhim adak atobar semarpon popu bangso alamchak piniyarni anta mukhim arong arat chonghong dinglang bonta piniyarni anta bangso alamchak nang papleng pledet ajok mukhim arong arat thurpak pen sai jokje towar kache salam nang koklo pusi hada arong arat pen birta nang pale la penon ke bangji MLA election aprang jongsi la bangso tobar nang salam le pulote nilitu mukhi marong arat ke vote pithek the detpu la sinon prabjin pen la bangso atobar nang salam pi nangji pusi mukhi marong arat ke hang padopon jongsi nang salam pithek the pulote mukhi marong arat pen ke Kevangji MSC election ahut ke vote pithek the detpu pusi ke ther padopon News report Lutiki News Karbiang Long. Jirikindeng pen mukhim atuwar nang theglong le non anta nilitum rongasor do desang se kaita boyaran ni chine yadar ni chine nilitum tuwar chi salam nang wer sarkar ilitum lahe tuwar kachelang amar saya vema nili ronga radasu nili ningchi duk piglo ningching hon piglo la ansi nang litum aphan chuning ripadi krim lo nili ningkreng abotoranta tuwar la jirikindeng pen mukhim ben jirikindeng jihelat no kopiaron lo nili tum aphan nang hebak he arnam tong ka hinoloma arni tong ka hinoloma nili hin pen ke chini ne derlo la si nili kaita ningchi duglo sarkar aphan ningchi the thai ave ko ansi nili ningchi the nang po non anda ning kreng abotoran tan nili tum chela longle ing samjin mesen ban setam chewang longle la an ke sarkar anta nang chinek thong nang langle thong pusi nili ye chipui koklo nili rong nili rat nili towar ke pi porsi nang theklong le der ma sarkar tum a mek tong gilu et ma anu tong gilu et ma pansi nili ke pui koklo kedam tang batai apong no apong arur batai la so towar aphan sarkar tum gewang hut nang acho hang hut theklong munit do haladak puling sentar min sentar pu nang chini sita munit tum sarkar tum nan anta nang theklong le chini ne ha haidar por ke lang le tum ka mek yang clip non anta le la mukhi matowar ke ning kreng botor ta inki ke chu judu ne det la suang kiang keraphan sarkar tum nang le tum do wai vedet ma nang pi thek thema sarkar tum la swa inki aphan nang ne pi ra inki bang pi chu pi vedet ta so towar harlong nang tai pi het nang tum jakong vedet ma la ho lan si nili nang le tu aphan pini ning ye det le pu det le nang juning ri det le nili ra da kisung nili der kisung nili pen ang cheng lok ang ton pan sung na lang ma mukhim marat mukhim pirthe long bang ho kala kali ta ma mukhim ma dono dak ma mukhim aphan ge lang no dak ma la ho lan si nili ki pu der le adaya pap le du si ta nili ge ning ye der le ano bang ki la mukhim atwar inki ge cho aphan ge nang khang pi tha pusi sarkar phan pini nili hin pen chuning ri padi krem le Kedam tang ni phai ke thomar ni sampri kimia birta long MSC Ramsing Timu ake hai pen lamklar ka chipi labangso lamklar ka chipi along KSA inglong pho CEC president ake hai Thansing Timung la pen CEC secretary ake hai budhoterang alang lituma phan akoi kipipon aputhak Bomroyader so board committee polling station troksike bracket hom araratum ningduk chipaklang pon kedam tang ni phai hiniar ni Bomroyader so board Committee atum MSC Ramsing Timung go back pu ke hang katara mahut Hauragha Regional Committee Financial Secretary ake hai Jana Singh Terang dokoka potong KSA inglong pho atum aphan akoi kipima busi ningjepon
ahok Jonas Singh terang alang like party amunit kali setame bom redorso ahawar araratum kisung ajoini si alang li rata thengno along kachasong dun alang li Jonas Singh terang ke bom redorso board committee polling station along BJP asong pen thangnat kacharap ave puwai phet setame alang li rata phan kachijenso ajoini si bom redorso ahawar araralong ning kipung pen chesong dun nangkok lopusi bom redorso board committee polling station atumpen lamklar chipipon news report lutikimi news Karbi Anglong si indeng pli appointment lalo ke damtang tarik thom February siklo sampi kimi abirta long ke paklang pon alang li Ram Singh Timung alang ake hai alang li paklang pon la sonlo je KSA Inglong po CEC President ake hai Than Singh Timung lapen ke General Secretary ake hai Budho Terang apana langli ala bangso birta lolong paklang pon alama puthak sunili o karjupon kangtung alamang lalo je alang litum phan amen ke paklang pon aputhak litum bom rui board committee board nong 73 ahin pen ningduk lo ala bangsuar ni ake hai Jonas Singh terang nangdo dun kok apotong KSA phan akoi tipima athe alangli Jonas Singh terang ke BJP board committee along member tawe apen ke alangli ke rat akisung along nangkar jabdun chot lasi alang litum phan jitu KSA Inglong pho phan diripi ameipu mate akong tun bang phan labang so alam long jitu ke pachera pon bang ke nilkum ahin pen ningduk lo asipini niltum lapan si ratan pachini pon thang ni phai ke thom theman arni Hamren biku alang sonalong BAH mate Business Association of Hamren labang so song pen ningkan eseka pharman chingmai chingsai ajai me ke padopon labang so ajai me ke padopon along hamphang asong atum setame chetong dunsi business mate chojor cholang along methang akeng kam kachar jap I unji alam setame RD dojot pen chethan pon news report Lutikimi news Karbi Anglong Business Association lage suri ni ra kret rokse aning kansi amhang pa thek pon lo la pen la so akemang pon kela hello karbia khei ta biha akhei man vekni biha yong si claim hamren along karbia khei biha china biha claim pon vekna yi pusi karbia khei uvege mi pencheng lok kadukave akhei tunga phanta nilitum pangrum pon bo so pot sipini la data nilitum may nang do ike la hello non det kali aning kanbang dan nilitum ladak nando ladak si bidi sore la sona nang chethan nang chimum bom lo karbidet nilitum chingrum pon la son si nilitum dak chingrum pon bok la so pot si penangan tum ke non ningkan pli ningkan pho kengkam cheyor lo la song bong pen karbia khe tum hamren long bihanat penangan chim dun lo la pen chunenga census ke na tengte nilitum banga khay pen phan pharu pen phan trokep an dokani mate dokan ki bidu na tum aphai ta me karbia tum si hamren long ke dopon lo ahok lo dokan ake thege theklem de lang same aso asa han ke yor pen chenglok sa dokan ki bi pen chenglok owe pen chenglok hardware la pen galamar dokan an ta me karbia tum non claim dun bom lo la pen banga khay ason si non Ladak Business Association of Tumpeni Tum Ladak
yang bangke karbia ke ta bangba ke son biha bepar anak kengkam ti yordona kolam si han cholon si ladak bangke batai li bag hisap ke ni tum ladak tingwai lo jengsi la so picnic spot mata pincong kelang la so tum nona son si meeting so ta do po am ta chopoi ti la son si ani kanwang ta ni kan si pen poi bangke adu pon pon lo si akap brek alam me kalilo la daga ka biak kheta bangba ke son kengkam ka yordun biha be parana ansu se king tur pon theka son te heita rengi la pen long rita kladi kamatha si la so song bangke ni tingwai pon bom lembok ya nian ta la so tengsi an ta chopoi program ta do lo le ta la son Lokimon aron ke kroyara datum thang pho Lokimon karcho katalon atumi pen ke cheng Karbiang long along pen akaprek along ri along setami Lokimon aphan ke kroyara datum Lokimon karcho katalon aning cheparong renti si hirjumi johang renti thang ni phai ke thom pen pang chengsi thang ni phai troxian Lokimon aron ke kroyara atum karcho arnilo thang ni phai ke thom arni Rongasar Ceparju lapen thang ni phai pliar ni adap kuru po atum milur paklar det pen aphi sorar atum archo dunpo laso aphi anutin kibi kithi aklim angpharta hongjeng kangthir somlek kangthir kachilar arnilo lason si pini dolamara kardik lekthe adowan lapen tokolangso Lokimon adowan atum penta Lokimon aphan karcho kurusar ke thana teng pensi pini honjeng kangthir somlek kangthir chelar pon rentilo lapen ni phai phoar ni kangthir methik chipi dun pen narlosoni kirton pon pen arna aphan him sangpher thesere thekumbong asonta cheman ponpo Choki hola pen philit diso lutiki news Karbi Anglong Ini berita kelan siang ton ponik lo lai bom tami LK News Karbi Anglong